Ҫамрӑксене культура пурнӑҫне явӑҫтарас, асамлӑ сцена тӗнчине илӗртес тесе Чӑваш Енри театр ӗҫченӗсен союзӗ шкулсенче ӑсталӑх урокӗсем ирттерет. Ҫак кунсенче пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫ районӗнчи 3 вӗренӳ учрежденийӗнче пулчӗ. Пучинкери тӗлпулу пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Пандемие пула шкул ачисен тӗп хулана спектакль курма килме чӑрмавлӑ пулнӑран артистсем хӑйсем ҫула тухма шутланӑ. Вӗренекенсем ҫакнашкал тӗлпулусене ырласа йышӑнаҫҫӗ. Пӗрлешӳ ертӳҫи, Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Сергей Павлов, хальхинче ӗҫтешӗсемпе хӑй пӗлӳ илнӗ тӑван Пучинке шкулне ҫитрӗ. Вӑл малтанах ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Унтан шухӑшне улӑштарнӑ, артист пулас тенӗ. Тӗрӗс утӑм тунӑ, тет. Сцена ӑстисем пурте хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Вырӑс драма театрӗ кӑҫал 100 ҫул тултарни пирки пӗлтерчӗ унта тӑрӑшакан Сергей Куклин. Артистӑн тем тума та пӗлмелле, терӗ вӑл. Ку е вӑл роле калӑпланӑ чухне сасса улӑштарма та, илемлӗ хускалма та. Сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа чӑн пулнӑ пек туса кӑтартмалла. Вылянине палӑртмалла мар. Куракана тӗлӗнтермелле, илӗртмелле, шухӑша ямалла. Сцена ӑсталӑхне шпагӑпа ҫапӑҫни урлӑ кӑтартрӗҫ артистсем. Унтан вӗсем пӗр-пӗрне хӗненӗ пек турӗҫ. Чӑн-чӑн хирӗҫӳрен нимӗнпе те уйӑраймӑн, питӗ ӗнентерӳллӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов хӑйӗн хӑйне евӗрлӗ ӗҫӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Роле калӑпланӑ чухне пуканене чун кӗртмелле. 50 ҫула ҫитрӗм, ҫавах пуканепе вылярӑм. Тата чи кӳренмелли мӗн пӗлетӗр-мӗн? Вӗсене сӑнне кураҫ, манне курмаҫ. Эп пытанап иккен шырмӑк ҫинче. Пуканисене ҫеҫ кураҫ. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Николай Дмитриев 40 ҫул ӗнтӗ сцена ҫинче. Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинчен вӗренсе тухсан вӑл профессире пӗрремӗш утӑмсем Чӑваш драма театрӗнче тунӑ. Артист купӑс каласа илемлӗ юрӑ шӑрантарнине ачасем тимлӗ итлерӗҫ. Пӗр-пӗр ватӑ ҫын рольне ҫамрӑк артист та выляма пултарать. Сӑнара калӑплама гример пулӑшать. Вӑл пит ҫинче пӗркеленчӗксем ӳкерет, шурсухал ҫыпӑҫтарать тата ытти те. Чӑваш академи драма театрӗнчи Наталья Спиридонова гример-постижер хӑш-пӗр ачан сӑн-питне палламалла мар улӑштарса тӗлӗнтерчӗ. Кашни ачи хаваспах йышӑнаҫҫӗ, кайран савӑнаҫҫӗ, мӑнӗсемпе пулма пӗлчӗ теҫҫӗ. Вӗсен Дарья вон артистка пулас килмест терӗ-ха, хӑш-пӗрисем питӗ артист пулас килет терӗҫ. Хай, может, хӑйне туса пӗтерсессӗн, курсассӑн, тен, Дарьян та артистка пулас килсе каять. Сцена ӑстисем ӗҫри вӑрттӑнлӑхсем пирки хавхаланса каласа кӑтартрӗҫ. Ачасемпе вӗренекенсем те, артистсем те тӗлпулу кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пек тӗлпулу вӑл ҫав тери кирлӗ мӗншӗн? Мӗншӗн тесен кунта опера юррине те итлесе курма пулать. Унта пукан театрӗ, ҫамрӑксен театрӗ, академи драма театрӗ тата театрсенче мӗн ӗҫленисем, ачасем паллашаҫҫӗ. Мӗн вӑл театр, театр шалтан, мӗнле театрсем пулма пултараҫҫӗ, тӗрлӗ енӗ. Унӑн вӗт-ха эпир пӗлетпӗр, сӑмахран, пӗр-икӗ театра хӑшне ҫӳреме хӑнӑхнӑ эпир. Кунта вара ачасем кураҫ пур театра та, кашни театрти тымарне те. Ҫак тӗлпулура ҫакӑнта ачасем пулсассӑн, 100 ача пулсассӑн, 100 ачаран пӗри те пулсассӑн театр ҫывӑхне пырать пулсан, театра кӗрес, кайса вӗренме кӗрес шухӑш кӗрет пулсан, апла пулсан эпир тӗрӗс ӗҫлетпӗр тесе шутлатпӑр. Театр ӗҫченӗсене курма питӗ хавас. Ачасене мастер-класс ирттерсе панӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Уйрӑмах хамӑр ентеше Сергей Павлова, кӳршӗ ял каччине, пысӑк тав. Ытти артистсене те театрсем пурри ҫинчен пӗлеҫҫӗ вӗсем. Паллах, пирӗн Шупашкарта ҫав чӑваш театрӗсем пурри ҫинчен эпир вӗсене ытти уроксенче те калатпӑр. Ӑсталӑх урокӗнче ачасемпе вылярӗҫ, конкурссем ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Зоя Яковлева.